Contoh sederhana, iraga madué pura, madué pelawatan, madué pratima, kawéntenannyané jan banggul utawi mangku pamucuk. Nama lain daripada jan banggul mangku pamucuk punika adalah rare angon, sangkul petak. Local wisdom memberikan nama juru sapuh. Juru sapuh punika bukan berarti hanya semata-mata tukang sampat, tukang bersih-bersih di pura, nénten. Juru sapuh punika berarti dia mengerti dan memahami tentang entitas daripada sang sapusira nika rare angon. Rare punika artinyané nak alit, angon nika angga, nganggonin nak cenik damuh Ida Betara, jan banggul sané nganggonin puniki. Pun artinyané juru sapuh punika, jan banggul punika sampun sepatutnya uning ring sajeroning pamargi sekala niskala. Sang sapusira sané sungsung, sané iring ring genahipun ngaturang ayah. Yéning sampai jan banggul punika tan uning, berarti pertanyaannyané napi manten aktivitas kegiatan jan banggul rika? Ampurayang. Riantukan jan banggul punika satu trah keturunan, diwariskan secara turun-temurun. Artinyané cikal bakal jan banggul punika jelas, ten ngawur sapunika. Nggih, niki élingan dumun. Yastun niki preti sentana sané nyaluk ulin rerama, rerama uling i pekak utawi setiosnyané. Sedikit tidaknya wénten tutur tinular, wénten wacana yang diwariskan mangda ragané uning ring sajeroning ketatuané. Mangkin yéning kanti iraga bingung, kanti iraga ten uning, artinyané iraga ten teleb ring sajeroning swaginan iraga dados sira. Ipahami dumun. Sugra titiang, ring sajeroning pamargi, sadurung ring sajeroning pamlaspas puniki kangkat, mangkin iwau titiang nureksayang ring sajeroning genah linggih Ida Betara, legalitas utawi mandala tempat minakadi linggah Ida Betara niki sampun jelas pisan. Niki mawasta Pura Dalem Ulun Suan. Yéning nénten iwang titiang ngabih utawi ngojah minakadi parab abhiséka pangastawang Ida Betara, selain daripada pangastawayang Ista Déwata ring sajeroning pamargi, niki sederhana manten iraga madué ané madansa. Sugra pakulun titiang ring linggih Ida Batara Surya, Candra lintang tranggana, rauh ring luhuring Padmasana Dalem Gunung Agung. Sad kahyangan dan kahyangan sapta parhyangan panca parhyangan. Pamekasnyané linggih Ida Batara ring Tri Kahyangan Wewidangan Désa Adat Dénpasar. Sugra pakulun titiang Ida Batara Dalem Ulun Suan, paragian dalem sugra titiang Ida Ratu Ayu Dalem. Ring dija ja wénten pura pasti iraga nyungsung minakadi linggih Ida Batara Ratu Ayu Dalem karena iraga magama Siwa. Nama lain daripada Siwa itu sendiri diberikan nama istilah local wisdom nika sugra titiang Ratu Ayu Dalem. Sunan Agung Panembahan Sakti Lanang Wadon rauh ring linggih Ida Batara Ratu Ayu Mas Pahit, napi Majapahit? Majapahit, Ratu Ayu Dalem Mekah, Ratu Ayu Dalem Cina, mulih nia ring sajeroning paragian taksu. Pun taksu. Wus sapunika mapica Ratu ring prasana Ida, plancah ancangan pepatih paka iring Ratu sareng sami, sugra titiang sira Ratu Ayu Kalantaka, Ratu Ayu Kalanjaya. Ya, pangabih Ida, Ratu Ayu Pangentereng, Ratu Ayu Panyarikan. Mapica Ratu ring minakadi sang paragian batur kalawasan ibu yang paragian Déwa Pitara makasami. Ki jelas iki ulian nika, niki wénten. Sira nika plingsir raga sareng sami. Ulian nika niki wénten, ki pun jelas niki. Yén maosang Ulun Suan, Ulun Suwi, Ulun Subak makasami punika landuh sifatné niki. Pasti merta niki. Wénten cari napi latné matanem-taneman niki, nunas merta niki. Merta puniki mangda prasida kajantennyané, prasida ngametuang ring sajeroning kaparipurnan mapan niki posisi niki. Nggih, dalam artian posisi pantai puniki banyak yang transit untuk mencari nafkah punika, tentunya mangda prasida landuh puniki memerlukan pangabih. Pangabih sané wenang patut nyaga minakadi wewidangan pakraman duéné, sangkaning Dalem ngutus mapica ring sajeroning plancah Ida Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya. Niki sané kaabih, sané kasungsung minakadi pralinggan Ida Batara ring Ulun Suan. Sakémaon tetep Batara Ulun Suan sané ngadeg niki. Dalem Ulun Suan, mapica Ratu ring Ratu Ayu Majapahit, Ratu Ayu Dalem Mekah, Ratu Ayu Dalem Cina, mulih nia ring sajeroning paragian taksu. Artinyané niki sampun jelas, sané jero sareng sami, sané kairing sungsung. Sing ada né tegeh né nep ten niki sor singgih ring sajeroning genah linggih Ida Batara yang menyatakan tentang entitas nika ki dumun. Nggih, Nika kaping pertama, artinyane dane jero mangku ritatkala ngastawayang minakadi perlinggan Ida Betara, yastun secara kepemangkuan iraga ngastawayang minakadi pragian Ida Sang Hyang Pragian Ista Dewata. Nggih, manut ring sajeroning sesana kepemangkuan punika, ketika mesesontengan, ten dados lempas kan niki. Ki, artinyane dane jero mangku pangayah-pangayah Ida Betara ring dija ja kauntat. Ngaturang ayah mrika bahwa pada prinsipnya dane jero mangku puniki sane kasudi ngayah ring Pura Dalem Ulun Suan, punapi entitas Dalem Ulun Suan punika harga mati. Ratu Betara Dalem Ulun Suan, sira sane jaga pacang kaweh, Ratu Ayu Majapahit, Ratu Ayu Dalem Mekah, utawi Ratu Ayu Kalantaka, sira sane kairing, nika iring Iratu, iring titiang kal nguda, kal masolah, jaga pacang muput, jaga pacang ngaturang ayah, Iratu iring titiang. Itu yang dimaksud dengan konsep tunggal tanpa tanding, baktin iraga ken Ida Betara, yastun iraga ngamargiang sesananing Sang Sengkul Petak. Dados pangayah napi, niki yang perlu diperkuat dumun niki. Artinyane dane krama sebenarnya tidak kehilangan entitas tentang keberadaan beliau, tapi ten ngeh. Ngudiang ten ngeh, karena tidak ada literasi yang ditutur tinularkan kembali, sehingga raga bingung, Ratu Betara sane malinggih ring Pura Dalem Ulun Suan, cecek tas, tokek tas, sane malinggih ring Ulun Suan, napi ten wenten niki? Sami wenten niki, tapi mangda wenten tatuane, tetuek nika. Nggih, niki mangda prasida dipahami dumun. Ampurayang, yening titiang kamanah. Napi mawinan titiang purun maosang sapunika? Karena mandala tempat, di tempat puniki ada simbol yang menyatakan tentang entitas keberadaan beliau. Niki yang titiang pakai dasar. Ada pelinggih, ada gedong, ada penyinep utawi setiosnyane. Niki yang menyatakan yang sudah disepakati madaging simbol nama. Pun nama itulah yang kita sepakati karena mandala niki, tempat puniki, pura puniki sampun sah secara legalitas, sampun diupacarai, madue merupakan bagian daripada tetamian pelingsir. Tan dados mangkin iraga sumanangsaya, niki yang harus diyakini dumun mandala puniki. Pun ke pertama. Nah, mangkin dane krama makasami malebos jaga pacang melaspas pasupati. Melaspas pasupati mangkin puniki ring Pura Dalem Ulun Suan madue jan banggul utama, sira jan banggul niki Tu Aji Lingsir. Ya, titiang uning Tu Aji niki sampun lingsir, sakemon ragane uning sejarah cikal bakal daripada keberadaan pura puniki. Namun pertanyaannya, ampurayang pisan Tu Aji Lingsir, kenapa terkesan liar? Karena ada bahasa ewuh pakewuh. Dalam bahasa umumnya toleransi terlalu tinggi. Yening toleransi terlalu tinggi, ewuh pakewuh, lek ati ajak I Wayan, lek ajak Ketut, nak kengken nyak sing, yang penting raga bersatu di tengah. Tetapi apakah itu akan utuh? Nah, niki perlu sebuah kebenaran, bukan pembenaran. Makanya dalam penelitian Prof Manto punika ten wenten bahasa toleransi, sinergi. Nggih, sinergi nika artinya saling melengkapi, bukan saling ewuh pakewuh. Sinergi punika napi ja masukan-masukan pemargi-pemargi punika niki yang disepakati sehingga holistik dia, dinamis dia. Bisa berjalan sesuai dengan waktu. Yen toleransi ewuh pakewuh, wan tiban nak Wayan ya kerauh ya man pusik pang nyak kengken nyak sing, ten dados sapunika. Ampurayang. Titiang harus menyampaikan hal seperti niki karena ini terkait dengan niskala. Yen sekala mungkin saja iraga ewuh pakewuh, tapi ring sira niskala ampunang sapunika. Mangkin yen jan banggul, mangku pamucuk niki obah, tidak memiliki sebuah komitmen yang jelas, obah niki. Karena niki satmaka autopilotnya niki, niki pemimpin top leadernya niki. Ya niki yang bingung, niki yang berat. Nah, mangkin niki madue jan banggul, ring sajeroning pamargi sastra maosan pura, puri, purohita, parajana, purana. Pura, pang nyak tenget, pang nyak sakral, puri yang bertanggung jawab, sira nika manggala, pengurus. Kita buat ruang lingkup niki. Puri, puri niki harus tegas, ya, menentukan sikap beneh ken pelih, ya, berdasarkan atas penasehat daripada purohita, yaitu jan banggul. Jan banggul puniki tugasnya nunas ica. Ya, ketika niki salah satu niki oleng, parajana, ten becik, mabiambiung ya. Pun puri niki harus jelas. Nah, ketika purohita puniki merasa ewuh pakewuh, purilah yang mengambil sikap tegas. Kengken nih, Kak, kengken niki, napi yang harus dilakukan? Yening iraga takut akan mengambil sebuah keputusan punika, mangkin punapi pamargi. Kirang langkung ring sajeroning pangastawan dane Sang Ida Pragian Wiku sulinggih, nganggen ane madan Manik Astagina. Kirang langkung tukang banten, nganggen banten Guru Bendu Piduka. Kirang langkung atur iraga ring sajeroning linggih Ida Batara, ragu nganggen kuangen. Mangku kirang langkung nganggen pestapis. Artinya nih sarana-sarana itu menyatakan akan ketidaksempurnaan iraga. Mangkin ketika puri akan mengambil keputusan bertentangan dengan keputusan dane jero mangku, Maguru bendu iraga, atau ngaturang kawangén raga, atau pejati putih, mapaneduh basané, pang ten antara puri dan purohita punika terjadi silang pendapat. Nggih, artinyané iraga tujuané napi? Untuk mencari sebuah kebenaran niki. Mangda sampun bénjang pungkur asapunika. Nah, mangkin sakadi dibi dané jero makasami, lingsir titiang sampun menyepakati bahwa sugra pukulun sané ngadeg minakadi ring sajeroning pelawating Ida Batara wantah Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya. Ya, sané kasudi atau kaangkat ring wewidangan Pura Dalem Ulun Suan. Pastika sané mapica linggih Ida Batara Pura Dalem Ulun Suan, tan lepas kapining Tri Kahyangan ring wewidangan jagat Denpasar. Niki, mangda sampun iraga bingung dumun tekanan cikal bakal punika. Nah, mangkin Ida Ratu Ayu Kalantaka madué prasadeg. Prasadeg punika artinyané permas, pakudan Ida Batara, sopir utama untuk mengendarai linggih Ida Ratu Ayu puniki. Nah, prasadeg puniki harus memiliki sebuah entitas keyakinan yang mutlak terhadap keberadaan Ida Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya. Tan dados obah niki, karena pada saat ragané jaga pacang melaspas, memakuh, masilih asih, mapasupati, niki mangda nyaklék, Ida nak lingsir ngojah parab Ida Ong Sri Pasupati Ratu Ayu Kalantaka ngadeg, nah, dari jero mangku, Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya ngadeg. Niki wau nyaklék, men niki slip niki, ya, ampurayang puniki, tios dadosnyané. Oh, yén nyak ngeluwungan, ngenyélék angdas niki ampurayang, betén tingkatan niki, ampurayang, nirdon dadosné niki. Niki harus jelas dumun ring sajeroning pamargi, niki mangda kauningan dumun pamargin duéné. Nah, wus sapunika, nika kabaos pakudan, yéning juru solah, sira dados. Nggih, sira dados mundut pelawat Ida Batara nak juru solah, juru ayah basané. Nika dados, tapi dengan aturan punapi, tetep jan banggul utama, jan banggul utama, mapica pamargi ring pakudan Ida Batara, mapica pamargi kewenangan ring punapi pangayah-pangayah sané tiosan. Ampun, malih jebos punapi tindakan puri utawi satiosané manggala duéné untuk memberikan sebuah keputusan. Yéning masih ragu dengan kondisi semua nika, niki kan pangarep masih. Niki pangarep makasami pangayah niki, pangayah Ulun Suan. Ampun, malih jebos tinggal jan banggul, nunas ring Ratu Peranda, malih jebos sadurung pamargi masilih asih, ngratep masupati kaangkat, sang sané kasudi ngaturang ayah, pakudan Ida Batara, dané jero mangku utawi satiosnyané, niki dumun meneng jaga pacang kalukat antuk Ida Singgih Peranda, lukat bersih malu. Ya, kuda wénten calon niki jak dasa, kedasa niki mabersih dumun. Bersih dumun kén Ratu Peranda, wus mabersih punika, wau jan banggul lingsir madué tetuek, tidak ada bahasa éwah pakéwah, nunas ring Ida Batara Dalem, sira sané jaga pacang kasudi. Niki kita akan testimoni malih jebos. Pun, sira sané jaga pacang mundut Ratu Ayu Kalantaka. Sira ja sané kasudi, tetuek jan banggul, suécan Ida Batara, misalnya si A itu, lepas daripada pakudan asli, kan contohnya mungkin astungkara pakudan yang asli tetap dipertahankan dengan keyakinan komitmen ragané. Tapi kaplak lacur, pindah ke yang lain, otomatis prasadeg pepatih Ida Batara niki kan katuur niki, sané rauh niki. Pintoné ampun. Napi ja patutnyané? Keris, keris ambil, api, api ambil, jag bobor nika rauh nika. Sayuwakti tan Ida Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya. Ampurayang. Kenapa kita ekstrem? Ya, dalam tatanan teori semiotik, teori simbol niki, ketika simbol niki sudah diyakini secara proses sekala, masih ragu, ampun, wenang patut ada istilahnya testimoni untuk napi? Untuk memberikan sebuah sugesti, meyakini tentang keberadaan nika, tan ila-ila, tan ajawera kabaosnyané, karena kita nunas ica punika ring sajeroning sekala, tujuanné napi? Ngalih né sing ada pang dadi ada. Ada nika napi? Niki rasa. Nah, niki malih jebos sira sané jaga pacang kasudi dibersihkan. Wus kabersih punika, dané jero mangku, lingsir, nuak sampun, nyemak Wayan, berdasarkan atas titah jan banggul, punapi niki testimoni ampun. Sediin malih jebos api, ya, pangasapang, sediin malih jebos keris utawi sira pepatih sané kaundang niki. Pintonin ampun. Ya, benehné tebak, tebakin, benehné kal dudus, ban api, bakar, bakar. Untuk napi? Artinyané iraga mencari tentang entitas, pang ten iraga maagama buta. Ampurayang, maagama buta nika napi? Nak mula kéto, ampurayang. Ketika kita akan berkeyakinan terhadap beliau, pang nunggal baktin iraga, boya ja iraga mablog aja men. Hal seperti niki dibenarkan dalam sastra untuk memperkuat keyakinan iraga terhadap beliau, pang ten bén mani bén puan iraga berbahasa nak mula kéto, ampurayang. Niki pamargin duéné malih jebos setelah dibersihkan, punapi unteng pikayun duéné makasami, nunas ring Ida Batara, wau jaga pacang mundut minakadi pralinggan linggih Ida Batara. Ketika nika ditestimoni astungkara rahayu berdasarkan keyakinan, wau karuak diperkuat dengan penyembelihan kucit butuan. Ngudiang ngaturang cet butuan manut ring sajeroning Yama Tatwa, ring sajeroning pamargi, Sat Waluya Maresi Gana. Pun nekek niki, nekek minakadi Pasupati, nekek minakadi Ida Batara ngadeg ring pelawatan, nekek minakadi pekudan Ida Batara pang tan obah. Pun, ki, pamargin duéné kangkat. Niki ekstrem, ekstrem. Nah, itulah bahasa titiang tadi punika, kita kehilangan taksu, karena iraga ten teleb. Nah, asal suba pragat, melaspas, Pasupati, suud ampun, kan. Ampurayang puniki. Yén jenangan iraga teleb, becik. Yéning keyakinan iraga sampun sujaja, becik. Tetapi ketika keyakinan iraga masih dalam tatanan apara bakti, dalam bentuk simbol, harus ada pembuktian sekala untuk membuktikan hal tersebut. Lugrayang niki, nggih. Iraga mangkin puniki sharing dalam artian mangda becik ring sajeroning pamargin iraga ngangkat ring sajeroning pamelaspasang duéné. Nika mabuat atur titiang ring dané krama semeton sareng sami. Swastiastu. Nggih. Nika manten wénten minab Tu Aji ring sajeroning margi mangda prasida Ida Nak Lingsir, Ida Ratu Paranda jaga pacang ngawitin. Suksma. Nggih. Swastiastu, aduh, lugrayang, titiang lantur kidik. Nggih, nika mabuat sané atur titiang ring dané krama panyungsung sareng sami. Niki ring sajeroning pamargi indik kawéntenannyané genah linggih Ida Batara sampun, sang sapasira sané jaga pacang kastawayang sampun. Nggih, indik pamargi sang sapasira sané jaga pacang munut minakadi pelawat Ida Batara taler sampun. Nggih, mangkin Pasupati puniki akan menentukan tentang entitas keberlanjutan daripada upacara ngerehang wenginé nyanan. Nggih, mangkin yéning sopir puniki, pekudan puniki ten teleb dengan kendaraan yang akan dikendarai, ya, niki ila-ila. Karena ngerehang punika nama lain daripada masuci madéwasraya punika wantah keberlanjutan daripada pamargi Pasupati. Pasupati punika diberikan spirit secara sekala oleh Ratu Paranda, dihidupkan barang mati punika mangda prasida kaurip ring sajeroning sekala niki nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Nggih, mangda prasida jangkep sekala niskala, sampun jangkep puniki ring Calonarang utawi ring Mesolah nika sebagai salah satu pembuktian tentang Pasupati sekala tentang ngereh punika sayuwakti Ida sampun ngadeg napi ten, kembali kepada sopir punika. Karena wénten napak pertiwi, wénten Mesolah Nyalonarang, di Nyalonarang punika membuktikan tentang Ida Batara sampun diyakini, sampun ngadeg. Nggih, niki pamargin duéné, wenang patut pilah malebos. Malebos, yéning sampun sayuwakti pekudan Ida Batara sampun ngadeg ring sajeroning pelawatan, taler sampun masikian sareng pelawatan Ida Batara, pastika pepatih-pepatih sané katuur rahina mangkin puniki, yéning sampun sangkaning Ida tedun, pasti akan berpikir untuk ngrancap minakadi pelawat Ida Batara. Salingké paek joh, pasti kal rebah ketika niki sampun nyaklék niki. Nah, niki ngrereh niki dumun. Nggih, malebos nika sikiang pakayun duéné. Dané Jero Manggala malebos sang sapasira sané jaga pacang kasudi, durusan nika disepakati dumun secara sekala. Dané Tu Aji Mangku Lingsir, malebos aturang kawangén utawi napi unteng pikayun Tu Aji mapinunas ring Ida Batara. Mangkin nika indik Pasupati. Prerai barong punika sampun disepakati jaga pacang kapralina. Nggih, mangda sampun wénten pamargi obah malih. Nah, wus sapunika niki wénten daksina linggih, sugra pukulun yang diberikan nama abiseka nama Ratu Ayu Mas. Nah, titiang ten uning niki keberadaan daksina punika ulian sangkaning satu kesepakatan, napi ulian sangkaning Ida, madasarang antuk upakara nedunang kebersamaan, napi mula sangkaning besik dua nika rauh ngadeg nika, titiang ten uning nika. Nggih, artinyané pang tan obah dumun, bin mani bin puan ajak makejang karauh niki, ajak makejang nagih daksina linggih niki berat terusné. Nggih, ampurayang niki, karena dané krama makasami sampun madué ulu. Sugra pukulun Ida Batara ring Dalem Ulun Suan, sugra titiang Ratu Ayu Dalem. Rauh ring Ratu Ayu Majapahit, Ratu Ayu Dalem Mekah, Ratu Ayu Dalem Cina, mulih nia ring sajeroning paragian taksu, déwaning pragina. Pun mapica Ratu ring putun sanak pelancah makasami, sugra titiang Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya. Pun rauh ring Ratu Gedé Pengénter panyarik makasami. Singkat cerita, Ida Batara Dalem Ulun Suan mapica I Ratu ring Ratu Ayu Kalantaka Kalanjaya. Nika bunteng. Tan wénten napi malih ketika ngaturang canang, ngaturang soda, napi ja. Nika pun astawayang yén sing bisa mamantra. Karena linggih niki sampun jelas. Nggih, nika. Nah, mangkin indik daksina punika, mangkin durusan dané jero mangku utawi setiosné mangda unteng ring sajeroning pamargin duéné. Nggih, indik barong punika malebos jaga pacang kaperlina, wus perlina, wau pamargi mapasupati jaga pacang kangkat. Nggih, ledangan pisan. Asapunika titiang matur, ngiring ja sareng-sareng iraga nunas ica, dumugi astu pamargi puniki sangkaning pasuecan Ida Batara ring sajeroning pelawatan utawi karya sané kangkat sida prasida paripurna. Nggih, kirang langkung ampurayang pisan. Riantukan iraga sareng sami nak ten uning kasayuwaktannyané pamargi niskala punika, karena nika rasa makasami. Nggih, suksma. Om Santi, Santi, Santi. Om. Setabuhan, Togyo Kaunan, Nirmala, nggih, mriki makasami rauh majaga, nggih. Pamargi ring kelod nika. Nika wénten panimba ring kelod. Disampun wénten panimba, pamargi ring Surya Upasaksi, Sor Surya. Surya Upasaksi, Sor Surya, wus asapunika durus margiang ring pringgih-pringgih makasami. Pringgih-pringgih makasami ring utamaning mandala, wus asapunika rauh kajaga, nggih. Inggih, tabu-tabuin sirah-sirahé tirtanyané, sané mangkin ayah bunga malih saking Surya Upasaksi. Inggih, tabu-tabuin ring suang-suang plinggih. Ning sapa madegan ida Palungguh Dalem? Mangda titiang nénten kacawakin ilu. Punika mawinan sida jagaté kedék ngerawak. Héi. Man, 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 kéngkén. Mangda malinggih ring ajeng, nggih, malih bos-bos, sampun wus puput ngresik. Cening, cening cucun kakiang. Oh, né ada orta. Aéng bahasa beliné, isi cara bahasa kerén matato. Cening, énggal ban nyritayang. Di setukan Ida Buddha, sakti Majapahit, tur maning tunduk di kayun sané ledang. Wow. Olah tuh, balu, duaning sampun sida antar antuk titiang. Bau dana luar. Sing ada lén, undang Bapak. Ya, kenapa konyangnya lawan iki panitia? Nika mawinan wénten banten Guru Bendu paneduh katur ring Ida Betara, mangda sampunang ragané katiba antuk sot-sotung upadrawa. Dan mau ikut dalam kegiatan sakral puniki. Ki sampun wénten, malih ya buas sira ja sané jaga pacang kapicang antuk jan banggul, kawéntenan minakadi pejati, paneduh, suci, wéntenang pangresik niki, sami karesik niki, niki dumun untengnya nggih. Niki untengnyané dumun, wus sapunika, niki pinaka pangabih, pangabih yang akan bisa menunjukkan legalitas sang sapasira sané rauh. Setelah dibersihkan, karuak antuk segahan puniki, somya, wau jan banggul lingsir jaga pacang nedenang, napi ja kletek jan banggul lingsir sané jaga pacang kapicang. Sampun niki wénten cecirén, diperkuat dengan penyade pangabih puniki, wau wénten pepintonan. Pun pepintonan punika disepakati dengan acara Masupati linggih Ida Betara. Niki nyeklek ampun. Nah, mangkin kebenarannya, kasayuwaktiannyané ngiring sareng-sareng. Nggih, malih bos, indik keris duéné, indik pangasepan duéné, sampun sayagayang titiang, ampurayang. Boya ja iraga meragukan tentang entitas keberadaan beliau, sakémaon iraga ngrereh rasa, mangda sampun ménjang pungkur malih wénten obah ring sajeroning pamargi. Obah punika ragu, mangkin niki peséng Ida, bén puan malih niki peséng Ida utawi setiosnyané. Yéning sampun iraga sumanggem niki, niki. Nggih. Luring Kahyangan Tiga Dalem Désa Puseh ring wewidangan jagat Dénpasar linggih Paduka Betara sugra pepulun titiang luring Dalem Ulun Tuan. Kalantaka kalanjaya linggih Paduka Betara lugrayang pisan. Nemu ring sajeroning dina mapahayu becik. Para tamu-tamu iraga katiba antuk sot-sot upadrawa. Mangda mapica wara nugraha sang sapasira sané kasudi. Kawéntenannyané sané nampen raga minakadi peputan Ida Ratu Ayu. Ida Ratu Madé Hyang Sakti, Ida Ratu Kumayun Batu Paga. Wenang patut I Ratu matur ring raka, ring biang, i luur makasami taler maosang ring plancah Ratu. Sing lega ningal Panca Pandawa ngaé karya agung. Kénkén carané pang karyan Panca Pandawa tuwung. Jani lan tangkil Sang Yakiwara nak lingsir. Inggih, pianak tepuk tangan makasami, inggih, Ayu Kaji dari Sebuah Kemargi, Segara Bali Betara, Nagara Bali Betara, kelas-kelas Wanaspati sampun prasida puput. Dumugi napi sané kaapti sida paripurna.